Тыр-пула вӑхӑтра тата тӑкаксӑр мӗнле пуҫтарса кӗртмелле? Кӑҫалхи ҫанталӑка кура ку уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Ҫакӑн пирки правительствӑн паянхи канашлӑвӗнче тата иртнӗ эрнере Елчӗк районӗнче пулнӑ агропромышленноҫ комплексӗн ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен комисси ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Тӗплӗнрех Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Агропромышленноҫ комплексӗн ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен правительство комиссийӗн ларӑвне районсен тата ял хуҫалӑх предприятийӗсен пуҫлӑхӗсем, аграри ветеранӗсем хутшӑнчӗҫ. Калаҫу выльӑх апачӗ янтӑлассинчи кӑткӑс лару-тӑру тата вырмана хатӗрленесси пирки пычӗ. Ҫӗрте нӳрӗк нумай пулнӑран кӑҫал тыр-пула пухса кӗртнӗ чухне йывӑрлӑхсем сиксе тухма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа йӗтемсене ҫӗнетессине Тӗш-тырӑ тирпейлемелли хатӗрсен юсавлӑхне нихҫанхинчен ытларах тимлӗх уйӑрмалла терӗҫ. Ҫӗнӗ тырра Вӑрнар, Канаш, Красноармейски, Муркаш, Ҫӗрпӳ, Шупашкар, Етӗрне районӗсенче йышӑнма хатӗр. Вунӑ-вунпилӗк ҫул сушилка кирлӗ пулмарӗ, вӑт пире халь тӗрӗслет. Мӗнле эпир ҫак унччен туса хӑварнӑ сушилкӑсене тытса тӑратпӑр. Ҫампалан та паҫӑр каларӑм, пирӗн вунӑ сушилка ӗҫлекеннисем пур. Вӑт эпӗ ҫампалан та хамӑн хуҫалӑх ертӳҫисене каласа парасшӑн. Ҫак тата миҫе сушилкӑсене ремонт туса ӗлкӗртме пулать, вӗсене ҫӗрӗн-кунӗн ӗҫлесе хатӗрлемелле тумалла. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче заводсене хуларан тепӗр хулана виҫӗ уйӑх хушшинче тума пултарни эпир ҫакӑн пек ларакан техникӑсене ремонт туса ӗлкӗртме пултаратпӑр. Йӗпе-сапа пулнӑран правительство комиссийӗн ларӑвӗнче республикӑн ял хуҫалӑх тытӑмӗнче чрезвычайлӑ лару-тӑру тесе йышӑннӑ. Кӑҫал ҫураки икӗ эрне каярах вӗҫленнӗ, Ҫавна май тырӑ пулса ҫитмелли вӑхӑт та куҫнӑ. Ытти ҫулта вырмана утӑ уйӑхӗн варринче тухнӑ пулсан, кӑҫал ку яваплӑ тапхӑр виҫӗ эрне каярах пуҫланнине палӑртрӗҫ аграрисем. Ҫӗр ӗҫченӗсем тухӑҫа пухса кӗртме тӗрлӗ май шыраҫҫӗ. Эпир Елчӗк районӗнче яланах Питрав кунӗ тухнӑ. Или Питрав кунӗ тухаймасан вунвиҫҫӗ, вунтӑваттӑ, вунпиллӗк тухнӑ эпир. Эпир уже паянхи кун та тухаймастпӑр. Чӑнах та питӗ йывӑр пулать. Тырӑсем час типмеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен пирӗн халь кӑш руководитель ҫаврӑнулӑх пулнине эпир кӑҫалхи ҫул тӗрӗслетпӗр. Мӗншӗн тесессӗн тырӑсене ҫапса илнӗ хыҫҫӑн вон сушилка мӗнпур хуҫалӑхра ҫук тет. Пулнӑ эпир вӑхӑтӗнче ӗҫленӗ ҫакӑн пек ӗлӗк вон чӗкӗнтӗр хумашкӑн хранилищӗсем тӑваттӑмӑр. Ҫанта пленка хурса, тырӑсене ҫанта хурса эпир хӗл каҫарнисем те пулнӑ. Ҫӗрсем ӑҫта йӗперех вырӑн пулнӑ вырӑнсене дренажный система хурса хутӑмӑр, чтобы ҫав кӑшта склонистый ҫӗрсем ҫине, чтобы ҫӗрсем пӑртак тип-тип ҫӗр тесе, шывы ҫав хиртен юхса тухтӑр тесе. Вот ҫав пек мероприятисем эпир кӑҫал ирттертӗмӗр. Кӑҫал Чӑваш Енре 554 пин гектар ҫӗре тирпейлемелле. Кашни эрне пуҫламӑшӗнчи правительствӑн канашлӑвӗнче ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов пӗлтернӗ тӑрӑх, Елчӗкпе Ҫӗрпӳ районӗсенче ҫӗрулми кӑларма пуҫланӑ. Вӑрнар районӗнче техника культурине рыжике тирпейлеме тытӑннӑ. Ҫанталӑк уяр тӑрсан кӑнтӑр енчи районсенче ҫак эрнере пӑрҫа вырма тухма планлаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев мӗнпур вӑя пӗрлештерсе ӗҫ ҫине пысӑк ҫухатусӑр ирттерсе яма тӗллев лартрӗ. Ҫакӑн валли техника та, кадрсем те ҫителӗклӗ. Йӑлтах ӗҫе мӗнле йӗркеленинчен килет, терӗ вӑл. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Анастасия Евгеньева, Михаил Солин.